Tura d nnuba Leqbayel. Kra lexbar n lxir s tameslayt-nwen i kun-ittawḍen ɣef lmuja talmast 205 lmitrat n Monte Carlo. Qqaren Leqbayel s timmi, mačči s imi. Ad mselxir fell-awen ay atmaten d yessetma. Qqaren Leqbayel, acu d laṣel-nneɣ? Acu d ddin-nneɣ zik? Acu, acu, acu d tameslayt-nneɣ? Ansi d-nekka? Aṭas i iɛeddan seg imi ɣer imi, segmi bdan ad hedren Leqbayel ɣef laṣel-nsen. Bɣiɣ ad awen-sutreɣ, ay Imaziɣen, acu i imeɛnen akteṛ, ansi d-nekka neɣ anida nteddu? Ayen iɛeddan iɛedda, lameɛna acu yellan ɣer zdat akkin lmut? Ataya lmufid. Iḍ-agi d tidet ad nehder s yimi ɣef wayen iɛeddan. Lameɛna sya ɣer zdat s timmi ara d-iban ma tellam d arraw Ṛebbi, d tidet, mačči s lehdur, s yimi. Lameɛna yelzem-aɣ amezwaru ad nmeyyez d acu d laṣel Leqbayel neɣ Imaziɣen merra izedɣen lǧuf Lafrikiya. Ur d-iban ara swaswa, imi awal medden ixalef. Llan wid iḥesben Leqbayel llan d Igrigiyen, wiyaḍ Ṛuman. Llan kra nniḍen iqqaren alaxaṭer cebḥen, laṣel-nsen d medden lǧuf n l'Europe, yeɛni si Norvège, Pays-Bas. Acu ɣef tella lemxalfa-agi? Alaxaṭer meḥsub si lebda Imaziɣen zedɣen deg tmurt lǧuf Lafrikiya, uqbel keččmen leǧnas nniḍen, ama d Waɛraben, ama d Ṛuman neɣ Turk. Nessen yiwet lḥaǧa, mi kecmen leǧnas nniḍen ɣer tmurt-nsen, imezwura Leqbayel mzewjen s wat leǧnas nniḍen. Ɣef wayagi Amaziɣ d bu mexluḍ s laṣel-is. Lameɛna ɣer ass-agi Amaziɣ yesɛa ṣṣifa weḥd-s, yesɛa zik lǧens iman-is. Amaziɣ yettwassen ama yella deg tmurt-is ama d wanda nniḍen. Tessnem akk belli Imaziɣen n Lmaruk ttusemman d Irifiyen neɣ Icelḥiyen, deg Lezzayer llan Leqbayel, Cawya d Ṭwareg, llan diɣen At Mezzab. Lameɛna acu ɣef nehder ɣef leḥwayeǧ-agi? Alaxaṭer zdat Ṛebbi ulac lxilaf gar Waɛrab d Weqbayli, gar Uday d Arusi, gar Ccinwa d at ddunit nniḍen, d yiwen Ṛebbi i ten-ixelqen akk. Lukan mkul yiwen idewɛa-yas i Ṛebbi akken ilaq, ur ttilin ara lemxalfat-agi wway gar-asen. Ad tili lemɛacra, lefraḥ d lehna deg ddunit, alaxaṭer mkul yiwen ur ittqellib ara lḥeqq-is iman-is, lameɛna ad idewɛa i Ṛebbi, ad iqleb lḥeqq-is netta. D ddnub iferqen leǧnas n ddunit, d ddnub iferqen atmaten izedɣen yiwet tmurt, armi yebɣa mkul yiwen ṛṛay-is, lḥeqq-is. Ibɣa mkul yiwen ad yili d amezwaru, ad yeḥkem f iman-is. Ayagi d zzux, zdat Ṛebbi zzux d ddnub. D zzux-agi diɣen i aɣ-iferqen d Ṛebbi, am akken iferq-aɣ f atmaten-nneɣ. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yusa-d ɣer ddunit ad aɣ-iferru nekkni d Ṛebbi. Isanez iman-is, isellem iman-is, ad yuɣal d lefdi i wat ddunit merra. Deg Lmasiḥ ulac uday, ulac agrigi, ur illi akli la aḥerri, ur illi la argaz la tameṭṭut, imi s laman yis ittwekkes ayen i ɣ-iferqen wa s wa, yeɛni ddnub. Daymi i d-yenna yiwen uqbayli iqeblen Lmasiḥ d amsellek-iw, d amsellek-is: Tura ssneɣ, ufiɣ tudert tajdiṭ i d-ittak Ṛebbi s Lmasiḥ, alaxaṭer zik kerheɣ Waɛraben, tura ḥemmleɣ-ten am atmaten-iw. I tameslayt tamaziɣt, acu d laṣel tameslayt-agi? Imken akken Imaziɣen s laṣel-nsen xelḍen cwiya, akken i diɣen s tameslayt-nsen. Tekteb-iyi uman-agi iɛeddan yiwet teqbaylit, tceggeɛ-iyi-d kra n imeslayen ilan d tamaziɣt tidet. Tessuter-iyi ur ttxelliḍeɣ ara taɛrabt s tamaziɣt akken hedreɣ di nnubat-agi. Imken tesɛa lḥeqq, lameɛna llan aṭas medden gar-awen ur nessin ara imeslayen-agi ijdiden. Acu d lɣerḍ-nneɣ? Mačči ad nessefraḥ imnufaq, lameɛna ad nessefhem i Leqbayel merra acu yettwaketben deg wawal Ṛebbi. Alaxaṭer akken yettwakteb deg wawal Ṛebbi, mi ara tfak ddunit, mi ara ḥebsen imeslayen, tmusni n lɛibad ad tuɣal d ulac, ass-nni d Ṛebbi ara yenṭeqen. Nekkni nesɛa aṭas n tektabin n wawal Ṛebbi yettwaketben s teqbaylit, s leḥruf ṛṛuman. Lameɛna ur ten-tebɣam ara. Tebɣam kan lektiba-agi leḥruf tifinaɣ. I nekkni tesɛam lḥeqq ay atmaten d yessetma deg yiwet lǧiha, alaxaṭer tebɣam ṛṛay-nwen. Lameɛna acu d leḥruf? Acu i yenfɛen d lmeɛna n yimeslayen di tektabt-nni? Ma yella imeslayen-nni d awal Ṛebbi, fiḥel ma teqqarem-ten s tifinaɣ, s tefransist, s tanglizit, neɣ s taɛrabt. Acu d lmufid? Ad ten-tfehmem. Ama mačči aṭas deg-wen i yessnen ad teɣrem s tameslayt-nwen, si zik, timucuha, tidyanin, lmetul, lɛawayed-nwen, ttwenṭqen seg imi ɣer imi, si lǧil ɣer lǧil. Akkenni Imaziɣen jemɛen iman-nsen, lɛawayed, lejdud-nsen, si zik ar ass-agi. Ayagi yelha d tidet, lameɛna cfut. Si ɣer zdat timeslayin ad ḥebsent, tamusni ad tuɣal d ulac. Tura d kra kan ay nessen, lameɛna si ɣer zdat, mi ara nbedd zdat Ṛebbi, ad nissen akken nettwassen. Ass-nni mačči d tameslayt-nneɣ lɛali ara ɣ-iselken. Ass-nni s lfakya-nsen ara ttwaɛeqlen lmumnin n tidet. S timmi, mačči s imi. Acu d ddin n ṣṣeḥ Imaziɣen? Ɛni llan d inselmen si laṣel-nsen? Yekteb-iyi yiwen ilemẓi di tabrat, ɛeqleɣ s wayen xeddmen imawlan-iw, mačči kan d leɛwayed inselmen ay tebɛen, lameɛna tebɛen diɣen leɛwayed wid itebɛen Sidna Ɛisa zik. Acu d leɛwayed ay tebɛen wid ittusemman d at Lmasiḥ? Acu d ddin-nsen? Aytmaten d yessetma, aṭas deg-wen tektbem-iyi, tḥesbem neɛbed Lla Meryama. Ṛebbi deg wawal-is ur aɣ-isseḥfeḍ ara neɛbed tameṭṭut, fiḥel wi tt-ilan. Yenna-d deg wawal-is, ur tesɛiḍ ara iṛebbiten nniḍen zdat wudem-iw, ur ten-tɛebdeḍ, ur ten-tqeddceḍ, imi nekk weḥd-i ay d Ssid-nwen. Llan wid iḥesben nekkni itebɛen Lmasiḥ, nettuqam deg-s Ṛebbi nniḍen, neɛbed-it. Awal Ṛebbi yessefhem-aɣ-d d yiwen Ṛebbi i yellan, la akked yiwen umcafeɛ, neɣ yiwen umṣalḥi, gar Ṛebbi d at ddunit, Ɛisa Lmasiḥ, iseblen iman-is d lefdi ɣef irkul medden. Ula yiwen ur izmir ad iqerreb ɣer Ṛebbi, ala s yisem n Lmasiḥ. Ula yiwen ur iẓri Ṛebbi. Lmasiḥ, win ilan deg Ṛebbi n Baba-s, d netta i d-iṣubben ad aɣ-yessefhem Ṛebbi. Ur yenǧim ḥedd ad iqerreb ɣer Ṛebbi iqedsen, imi ula yiwen ur illi mebla ddnub. Lmasiḥ, win ilan mebla ddnub, yuɣal d ddnub deg umkan-nneɣ, yeɛni ixelleṣ ṭṭlaba n ddnub, immut deg umkan-nneɣ, nwen, iwakken ad aɣ-ifdu, ad ken-ifdu, ad yuqem tifrat gar-aɣ d Ṛebbi. Ɛni tumnem ayagi kunwi ttḥessisen iḍ-agi? Ddnub iɣleb akk medden, ddnub isɛa-as udiɣen. Issaweḍ-d lḥukuma ɣef imednuben merra. Seg igenni Sidna Ɛisa, yusa-d izdeɣ di ddunit-a, yeɛteb ɣef ddnub-nneɣ, asmi yemmut ɣef usɣar. Kunwi llan d Imaziɣen inekkren ddin n tmurt, acu tessnem ɣef Lmasiḥ ma tebɣam ad tusmim d imasiḥiyen? D tidet tumnem ad d-yuɣal ɣer ddunit, lameɛna ur tuminem ara ila d mmi-s Ṛebbi, akken i aɣ-d-sfehmen lektub. Ur tuminem ara yemmut, tumnem yemmut yiwen nniḍen deg umkan-is. Kunwi s Imaziɣen iqqaren tumnem s Lmasiḥ, ittwakteb, ma ur immut ara Lmasiḥ, ur d-yeḥyi ara seg lmegtin, laman-nwen d ulac, mazal-iken d aklan n ddnub. Nnuba lexbar n lxir nettɛedday-it mkul ddurt iwakken ad tissnem lxilaf ilan gar tidet Ṛebbi d lecɣal-agi n bulitik ɣef i tettkellem aṭas deg-wen. Yella yiwen uqbayli yufan lḥurya i d-yettak Lmasiḥ mi iqir s ddnub-is, iqabel Lmasiḥ immut fell-as, yenna-yi-d, sefhem-asen a lala deg ṛṛadyu lxilaf ilan gar lecɣal-agi i tebɛen nutni, akked tudert tajdiṭ i d-yettak Lmasiḥ i win i d-yettasen ɣur-s s tuba ad iqabel lɛafu s ttukla ɣef lefdi-ines. Yettwakteb deg Inǧil, ad tissnem tidet, d Tidet ad ken-terr d iḥerriyen. Ma yerra-ken Lmasiḥ d iḥerriyen seg ddnub, tellam d iḥerriyen n tidet. A Sidi Ṛebbi lɛalamin, uqem aṭas n lmumnin, gar wid llan di tmurt-a, ad amnen s Sidna Ɛisa. Sef ulawen yemdanen, deg uɛdaw sellek-iten, ḥkem deg ulawen-nsen, iwakken ad k-ɛeǧben. Sekcem-iten ubrid lɛali, ad awḍen ɣer igenni, ɛfu-yasen ddnub merra, ɣef udem n Sidna Ɛisa. Uqbel ara nfak nnuba n yiḍ-agi, bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ɣer usteqsi-nni i ken-steqsiɣ si di lebda. Acu s lḥisab-nwen i yeswan akteṛ, laṣel n bunadem, neɣ anida ara yesɛeddi laxert? Aytmaten-iw d yessetma, ayen iɛeddan iɛedda. Bunadem ur yezmir ara ad ibeddel laṣel-is, ur yezmir ara diɣen ad iheggi laxert-is. Llan wid iqqaren, ma yexdem bunadem lxir ad yerbeḥ laxert s lḥasanat-is. Wissen ma tɛeqlem belli win iqqaren akken i dima yettkemmil tameslayt s wawal-agi, ncallah, ma yebɣa Ṛebbi. Ṛebbi yebɣa, aytmaten d yessetma, lameɛna yessefhem-aɣ-d deg wawal-is: S nneɛma i tettuselkem s laman. Ayagi ur d-itekk ara seg-wen, d tikci Ṛebbi, mačči s lefɛul d lḥasanat, iwakken ula yiwen ur ittzuxxu. Zzux d ddnub. Ur ikeččem ara ɣer lǧennet ayen yumsen, neɣ i win ixeddmen lekrah d lekdeb, ad kecmen ala wid ittujerrden di tektabt n tudert i yezmer Ṛebbi. Lmasiḥ immuten ad ikkes ddnubat n wat ddunit irkul. Ttujerrden ismawen-nwen di tektabt-nni, aytmaten d yessetma. Ma tesɛam ccek ɣef wayagi, ur cewwlet ara iman-nwen ɣef laṣel-nwen, ɣef tameslayt-nwen, ɣef leɛwayed-nwen, imi wigi ad ten-neǧǧ akk yiwwas. Deg Lmasiḥ ur illi la Amaziɣ, la Waɛrab, ur illi la akli, la aḥerri, ur illi la argaz, la tameṭṭut, imi deg-s tlisa-agi merra fsint. Igad iqeblen s timmi, mačči s imi, leslak Ṛebbi, s tukkla f lefdi n Lmasiḥ, ttuɣalen d yiwen n lǧens iteddun di lemɛacra, di lmaḥiba. Amin. Ɛerḍeɣ-ken iḍ-agi ad yi-d-tketbem, ad tceggɛem kra n lexbar ɣef ur sliɣ ara deg tmurt, imi beɛdeɣ tura. Ɣas ul-iw mazal-it deg tmurt, ḥemmleɣ idurar d temdinin d tudrin-nwen, ḥemmleɣ-ken ula d kunwi. Neɣ ma tebɣam, ketbet, init-iyi-d kra unezgum neɣ leɛtab ay tesɛam, ɣef nezmer ad nqeṣṣer deg nnubat-agi, ulamma ur qqareɣ ara ismawen-nwen. Aql-i ttrajuɣ tibratin-nwen s lefṛaḥ, s wemni. Ketbet-iyi s taɛrabt neɣ s tefransist neɣ ma tebɣam s tamaziɣt. Ketbet-iyi i nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ruḥet tura ad teddmem amaru, d tawurqet. Ad d-tketbem lɛelwan-nneɣ tura. Nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ataya ihi lɛelwan-nneɣ. Ur ttut ara ad tḥessisem lḥad i d-iteddun i nnuba Lexbar n Lxir am tagi. Lǧemɛa i d-iteddun, ɣef lweqt-agi, i nnuba nniḍen i wid ibɣan ad ḥefḍen akteṛ ɣef Lmasiḥ d webrid-is. Nnubat-agi i snat ttawḍent ɣur-wen ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat, 1467 kilohertz n Radio Monte Carlo. Ihi ɣur-wet, s timmi tikkelt-agi, mačči s yimi. Azul fell-awen.